www.maurice-info.mu. Danny Seewacksingh, bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique sa semenn-si la. Alor, kouma nou tom dan sa basin ble la? Ben voilà, pou mwa, lapolitik, se enn pasion. Ofet, mo fer lapolitik depi pa mal dane mintnan, me avan mem d'antre dan lapolitik, avan mem d'antre dan le PMSD, j'ai connu le leader dans le domaine du tourisme. À l'époque, Xavier ti le ministre du Tourisme, e mwa, mo ti ena mo lazans tour opérateur. Se koumsa ki nou zwenn, nou fer le kontak e mo swiv inpe le PMSD à l'époque. E voilà, se koumsa ki mo rantre. Ti pe swiv de pre, de lwin, oubien ou dir, mama, nou trouv enn sime, on va dire, pou fer Ah non, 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 pou biznes mars, marse. Ah non, pas du tout. Au contraire, kouma tou sitwayin, mo ti kontan swiv lapolitik deza laba, sa lepok la. Alor, sa inn donn mwa lokazion e sirtou, kan mo ti pe trouv deza a lepok vizion de se parti. Sete enn parti ki ti ouver a tou lemonn, ki donn lasans tou dimoun. E zordi, mo bien fier ki mo'nn fer le bon swa. Ki fer ou fier ou fer le bon swa? Parski zordi, kot mo ete, se gras o PMSD. Le PMSD, se le parti le pli for, le pli dinamik, le parti le pli striktire ki nou ena. Donk, si mo ekout tou dimoun, zot parti le pli for, zot tou le pli striktire, sakenn ena, sak parti ena so partikilarite. Kan pou vinn enn depite, bizin konn zwe koud sa, bizin konn sortir dilo, santi ou ti sortir dilo kan premie fwa ou ti pe koumans vinn rod kandida du PMSD? Deza, mo ti enn konseye. Avan det depite, mo ti deza enn konseye a la minisipalite de Curepipe. Donk, mo ti deza konn enn tipe le terin, konn enn tipe le rouaz. Li pa ti enn problem pou mwa, e sirtou ki dan le PMSD, nou bien ankadre. E nou ena bann manm, nou ena bann koleg ki bien ankadre nou. Donk, a okenn moman, ou pa santi ou mal alez, ke se swa ki ou enn depite ou ki ou enn manm di biro. Nou kone ki lafam e lapolitik, nou pe ankor pe bataye, malgre ki nou pe sign lakor avek Comisa, avek bann organizasion internasional. Eski ti difisil a lepok pou vinn enn fam e lapolitik kan ti trwa kar, sete bann, non, ankor plis ki trwa kar mintnan, il faut le dire, dan le parlman, plis ki trwa kar ki om, sete ankor pli difisil a sa lepok la? Dan rezional, pou sort latet, mem pou vinn konseye, se bann deziem kouto, kouma nou apel sa. Wi, me selman, kouma mo redir ou, petet mwa, mo gagn lasans ki mo dan enn parti apropriye, ki donn mwa lokazion, e antan ki enn fam osi, e donn mwa lokazion pou mo prouv momem. Alor, sa bann ankadreman la, li bien, bien inportan pou kapav fer lapolitik, pou enn fam fer lapolitik. Si ou dan enn parti ki inn met ou alekar, ki pa konn ou konpetans, pa krwar dan lameritokrasi, be, lerla petet li pou enn problem. Me si kan ou dan enn parti, ou trouv le parti fer boukou zefor pou met bann madam an avan, be, se enn lexanp. Lafam avan tou an politik osi? Lafam an avan. Kifer lafam an avan, pourkwa pa lafam avan tou an politik? Be, lafam se deza enn referans. Ou kone, nou dir nou ena egalite, nou ena nou parite. Donk, mo krwar mintnan, inn ler pou nou bien alez, parey kouma zot tou. Fodre pa nou, kouma dir, vinn tro bann feminis, feminis. Be, nou bizin alez, hein, nou bizin bien alez. Me eski bizin sanz bann lider, setadir bann lider politik? Dizon sa, be, donn pli boukou madam, donn lasans a pli boukou madam, oubien ki nou res lor enn ti kota, inpe, kouma dir, zis pou fer zoli, zoli. Sanze, mo pa pou kapav vinn dir ou sa, mwa, personelman, me why not? Nou ena bann madam devan dan lasenn politik. E dayer, toultan, sirtou se nou a Moris, kan nou met bann madam an avan, zot prouv zot. Ki madam? Donn, ou pe dir laprezidant, ou kapav dir mwa, madam Speaker? Nou ena enn gran lexanp kot noumem, lansien minis de la fam, Aurore Perraud, ki prouv li a sak fwa ki gagn lokazion. Ou pe koz Aurore Perraud la, ki akote de nou, ki sirman pe ekoute, be, ena madam laprezidant osi, ena lafam sef d'Eta, enn madam ki Speaker a Lasanble. Kan ou trouv sa antan ke fam, pa politisien, ke fam, kouma ou pran sa? Me antan ke fam, se bien. Parski kan ou get Moris, deza, nou ena enn gran travay pou nou fer, hein. Sirtou mwa, vi ki mo dan le Parlman Panafrikin, kan nou koz Lil Moris, nou dir, bon, bann madam, nou ena ankor enn semin a fer. dan lot domenn. Donk, sak fam ki ena enn post inportan, se bien pou nou, pou lepei, pou lademokrasi. Donk, sa se le kote viziel, me bann madam, bann madam normal, nou dir bann madam normal, bann sef dantrepriz, kifer zot pa interese dan lapolitik? Mo panse bann madam ena, hein, sakenn ena so apartenans, sakenn ena, sak fam li kone ki li pe anvi. Donk, mo pa krwar ki enn sef dantrepriz, si anvi fer politik, li pa enn problem pou li. Okontrer, mo panse nou gagn bann madam. Mwa mem, mo enn sef dantrepriz. Donk, li pa enn problem. Eski kapav, parski parfwa nou trouve ki nou pe koz koripsion, kan le biznes pe frot, frot, frot enn tipe par le pouvwar, mo krwar ou lider inn dir li dan konferans de pres, eski bann madam get sa enpe plis, zot enn step back, zot get enpe sa pli de pre ki enn zom ki, madam, li plis fonse dan bann zafer la? Jean-Claude, bann madam, tou seki zot fer, zot fer ek leker, ek pasion. Sa se enn gran zafer, sa. Donk, enn madam, kan li fer enn zafer, li pou analize. Mo pe dir ou lafam an zeneral, hein. Nou analize bien, nou get le pour e le kont. Nou pa zis rant dan enn zafer koumsa. Mintnan, nou pa zeneralize. Ena sertin ka, biensir. Me bann madam, kan zot fer enn zafer, zot met tou zot leker ladan. Zot fer de sort ki, sirtou zot integrite, zot mem, zot repitasion pa terni. Sa se enn zafer zeneral, bann madam ki mo sir, ki swa dan zot lavi personel ou profesionel, mem dan zot lavi sosial, zot fer tre atansion. Zot fer atansion? Ah wi, biensir, hein. Tre, tou madam. Tre, tre oubien atansion, dir, gete, si file, si file, file, oubien si pa file, pa file. Non, non, non. Nou pa pran lavi koumsa, ou bizin aksepte li, hein. Pran lavi normal, li vini. Dan lavi, nou ena de o e de ba ki ou bizin fer avek. Alor, nou aksepte li. Ou ena le soutien de la fami pou sa? Ah wi, sa se tre, tre inportan. Lapolitik, se enn vokasion ki demann boukou ou letan. Kan ou desid pou fer lapolitik, ou osi ou desid pou fer le sosial, e kan ou dir le sosial, se avan tou venir an ed. Alor, ou soutien ou fami, ou lantouraz, li vreman tre, tre inportan. San sa, ou pa pou kapav avanse. Parski zeneralman, kan ou fer lapolitik, ou met ou travay, ou met lapolitik, se letan de lafami ki, anfin, se sa ou koupe. Se sa ou koupe, se ou sakrifie plis lafami ki le travay, sa. Erezman, mo pa'nn bizin fer enn sakrifis, mwa, personelman, mo pa'nn bizin fer sakrifis, parski mo gagn le soutien de tou le mond, kot zot inn ankadre mwa. E ou kone mo mem, mo ena enn fi, donk mo ena enn fi de 19 an. Kan mo ti rant dan lapolitik, li ti ankor zenn, peti. E avek so soutien e soutien mo bann paran, sa ed mwa boukou, boukou, boukou. E apre, ena enn zafer tre inportan, se lorganizasion. Si ou konn zer ou letan, ou konn organiz ou, ou konn ou bann priorite dan lavi, be, tou kiksoz vinn fasil. Se enn konsey ki ou donn bann fitir politisienn, sa, oubien se enn lexperyans de lavi, de lapolitik? Les deux, les deux. Vi ki se enn experyans de lavi, e mo ti a pou bien kontan partaz sa a sirtou bann nouvel, bann nouvo madam, bann nouvo, bann zenn, bann madam ki anvi fer de lapolitik. Mwa, mo ankouraz tou le mond. Kan ou bann nouvel aderan, ou dir zot sa? Ah wi. Parfwa bizin kit karay, kit problem lakaz, kit ti baba malad, bizin galoupe al ed enn fami ki dan le bezwin. Wi. Bon, nou pa pou zeneralize, dir ou, koumsa kan ou zanfan pa bien, ou bizin gete. Nou ena. Mo tann sa bann zistwar, dir mwa, yo, ou kone, mo ti bizin al par isi, mo zanfan ti malad, me priorite ti laba, mo bizin kit mo zanfan. Mem kan ou travay, dan ou travay, mem si se pa lapolitik, dan ou travay, ou profesion, parfwa arive, enn mama, li pe bizin kit so zanfan, li al travay. Me sa pa ve dir ki li pe negliz zanfan la. Okontrer. Okontrer. Me sa arive dan ninport ki profesion ki ou pe fer, ninport ki domenn ki ou pe fer, hein. Si mo met zenn e madam, ena boukou zenn madam ki interese lapolitik, oubien se touzour, ba, li ankor, kouma dir, ena enn kategori daz ki inpe pli for, ki pe ader zot a lapolitik, tandis ki bann lezot, zot dan plis dan bann konvansion? De nos jours, Jean-Claude, mo trouv boukou bann zenn interese avek lapolitik. E sa fer ou reflesi, e sa fer ou realize ki bann zenn pe pran konsians zot lavenir. Biensir, la nou pe koz madam, nou pe koz bann zenn fi, hein. Mo trouv, mo gagn lasans et prezidan de l'APTA pandan kelke zane a lekol, e kot mo kotway boukou bann zenn fi, e par rapor a sela, nou gagn lokazion osi partaz inpe andeor. E bann tifi, zot anvi pran zot destin dan zot lame. Se bann tifi ki vreman, bann zenn ki vreman konsian de zot lavenir e ki zot kontan kan zot trouv enn madam, enn madam politisienn devan zot, e ou vinn, kouma dir, enn ti referans pou zot, e sa fer zot plezir, zot pou poz ou kestion, zot partaze, zot esanze, e se tre, tre bien. Mwa, mo trouv sa tre, tre bien ki zot pe realize ki zot destin dan zot lame. Donk, si mo rezim sa dernie fraz la, Nalini Seerucksingh, leader, rol leader, se sa? Model, model leader. Mo ti pou kontan model, parski lavi pa fer kado a tou lemonn, hein. Sakenn ena so ti parkour. Donk, de tour opérateur a depite, nou ena enn parkour, e se bien de partaze koumsa. Kan ou partaz ou ti lexperyans, ou rakont enn tipe ou parkour, se bien sa. Koumsa, dimoun la kone li pa tousel. Li kone ki ena lezot madam kouma li osi, inn pas bann eprev, e ki tou dimoun, tou madam sirtou, zot kapav, zot spesial dan zot fason, zot kapav fer seki zot anvi, zot ena enn anbision, zot ena enn bi dan zot lavi, me zot bizin fonse, pa bes lebra. Keski fer ki Nalini Seerucksingh li inik? Ou fek koz madam li inik, ki fer ou inik? Inik. Inik, se bien ki ou dir mwa mo inik, parski petet mo pa'nn realize ki mo inik. Parce qu'il n'y a pas deux Nalini Seerucksingh, enn sel, hein. Petet mo karakter, mo personalite, fer ou vinn inik. Kan se bann mamzel ki apart anvi lev paviyon, sant sante, aklam le leader, ki ou dir bann, kan zot bann la, an vre, an face to face, an one to one, pe fer formasion, ki ou dir bann la? Mo extra kontan. Mo extra kontan parski zot pe degaz zot pasion. Si zot pe fer sa, zot pe fer sa parski zot kontan seki zot pe fer, zot pe fer sa ek enn leker, ek enn pasion. Mo extra kontan pou zot. Mo dir zot kontigne, fonse, viv ou rev. E sa kapav amenn ou bien lwin. Donk, ena bann mamzel ki pou rev pran laplas de Nalini Seerucksingh dan nimero 17. Personne n'est... Parski nou kone, pa tou depite ki res pa... Personne n'est indispensable, Jean-Claude. Ou dir bann la sa fraz la, la ou pe dir mwa dan linterview, eski ou dir sa bann tifi la, wi, wi. E li pa pou fer politik, ou dir mwa depi o depar, ki mo pa pou lor semin darive, e si mo gagne, kapav ou demann kan koupe mwa. Personne n'est indispensable, e okontrer, sak fam, mo pe koz mo parti, mo koz, biensir, mo landrwa, mwa, mo kone, sak fam ki integre le PMSD, se enn glwar pou mwa. Avan tou. Ou personelman, setadir mwa la, se ou la, ou pe dir sa? Personelman, pou mwa, mo pe koz parski mo prezidan de l'aile féminine. Kan ou get sa, enn glwar pou le parti, biensir, me osi pou Nalini Seerucksingh. Parski petet dimoun la, kan li get Nalini Seerucksingh fer lapolitik, li ena anvi fer li. E Nalini Seerucksingh la pou ankouraz sa bann madam la pou fer de lapolitik. Me kouma enn tifi kapav sorti dilo dan le PMSD? Mwa, mo koz ayer, mo koz kot ou, chez les Bleus. Kouma li sorti dilo? Jean-Claude, ki bann formasion pou sorti dilo, que ce soit dans le PMSD ou ailleurs, moto la, li enn sel, ou bizin persevere. Fodre pa ou bes lebra. Fodre pa ki ou dir ou pe fer politik pou gagn kiksoz. Fer politik pou fer ou pei avanse, pou fer ou parti grandi, parti vinn ankor pli for. Avek sa lespri la, avek sa mindset la, personn pa santi per. Me si bann dimoun ki andeor di parti, di PMSD, de tou le parti, zot gagn linpresion, mo dir, kan dimoun dir, eh, bizin enn parti politik, me sa, li pou al tous kas, pou gagn travay, pou gagn sesi, pou gagn plas dan board, pou gagn sesi, sa. Seki mo dir la, li an kontradiksion seki lepiblik trouve. Mo bien dezole, la. De nos jours, de nos jours, enn zenn, nou koz zenn, hein, enn zenn fi, li'nn al lekol, li'nn al liniversite, li'nn al so degre dan so lame, li pa bizin politisien pou li rant travay si li merite. Me mo ena linpresion ki bizin. Non. Mwa, mo dir, zame gagne dan CAB, CCAB, wi, zot vinn get nou. Voilà. Me se lameritokrasi. Mwa, mo dir zot, si ou merit gagn travay, pa malin isi waxing. Si ou merite, Jean-Claude, ou ena ou kapasite, ou bizin gagn li. Mintnan, sa mem zenn la, kifer li anvi fer politik, li ena tousala, li anvi fer politik, se parski li anvi viv so pasion. Se sa ki nou bizin kanaliz li. Se sa nou bizin ed li pou li kapav atenn so bi. Me kan ou explik zot, me sa ki se bien d'être agente, c'est bien d'être colleur d'affiches, c'est bien d'être organisatrice dans le numéro 17, d'être membre de l'aile féminine, mais c'est facile d'être député. La, enn lot zafer la. Se pa koz koze, koz koze, bizin enn bonn oratris, bizin bann kalite ki lider trouv ou. Voilà. Par kont, sa se enn tre bonn kestion. Sa mem ki mo dir ou, pou sortir du lot, ou bizin persevere. Ou kapav sortir dan enn azan, e mo kontan servi le mo anbasader ou anbasadris, ou kapav vinn enn minis demin, se ou volonte, ou perseverans, ki ou le. Epi ena nanye ki kapav aret ou si ou anvi fonse, Jean-Claude. Li pa fer zalou sa, parfwa pa fer zalou, dir, ayo, sa li pros intel, sa dimoun intel, sa lot la so kamarad, lot la se, li port mem nom, e ena enn kestion de nom ki vinn zwe ladan. Mo pa trouv sa ditou, ditou, ditou. Sakenn ne, mo fek dir ou li le mo, sakenn ne spesial dan so manier, dan so fason. Si nou konn rod sa dan nou, nou tou nou ena li, nou zis bizin konn devlop li e ou bizin gagn bann dimoun ki kapav ankadre ou, soutenir ou pou kapav tir li. Me eski lavaler di zour, l'aile féminine, nou fini tou bann prosenn kandidat pe koumans work out, get inpe kisannla pou kapav mete dan ki sirkonskripsion par rapor a lekno siantifik ki bizin fer, pa kapav met tel dimoun dan tel sirkonskripsion? Se pa vreman enn rol enn prezidan de l'aile féminine, hein. Prezidan de l'aile féminine, so rol, se sirtou rasanble tou bann madam dan le parti, fer bann madam, bann mamzel, bien sir, kan mo dir l'aile féminine, fer zot integre le parti, gard sa lespri dekip la, gard sa lantant la, fer bann aktivite. Donk, loin de la, sa se enn lot zafer. Non, ou pena ou mo a dir pou dir, bon, sa kandidat la, sa, li konn koze, sa, li rien a fer avek l'aile féminine. Le zour kan ena pou gete kisannla ki pou vinn kandidat, sa se le biro politik ki deside ki pou gete, sa gete. Bien sir, si enn madam, enn mamzel pe travay, pe debrouye, ou trouv li bien, pe fer sa, be why not? Li kapav mont lor kamion. Li kapav omwin mont lor kamion la. Li pa selman bizin mont lor kamion, hein, li bizin bien sa, ou bizin bien. Ou bizin bien, ou bizin kone ki pou ale, ou fek dir mwa, ou mem pou et depite, se pa enn badinaz. Ou bizin konn tou dosie bien. Ah wi, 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 wi. Ki enn zour, enn bo zour. Wi, ou kone, nou ena, kot nou ete la aktielman, se lakademi di PMSD. Nou pe anvizaz fer bann training, tousala ki pou vinn ladan. Nou pe anvi pou nou donn le soutien a 100% a tou dimoun lasans pou ki zot kapav prouv zot mem. Premie fwa, si ou dir, si mo met 60 mamzel la, ble a fon, premie fraz pou sorti dan labous, se dir ki lapolitik se Lapolitik, avan tou, se enn vokasion. Pa gagn larzan sa. Ou pa vinn isi pou zwe. Lapolitik, se vreman enn zafer, enn pasion ki ou bizin viv li. Ou bizin kontan seki ou pe fer. Lapolitik, se pa, kouma dir, enn lantre fasil, enn stati, dimoun krwar, kouma dir, ou met enn tit dan ou nom. Lapolitik, se vreman enn pasion, venir à l'aide des autres aux autres. Zisteman, ou pe dir le mo tit, sa Right Honourable la, pou sa, li bien sa, oubien se zis enn dan trwa, petet dan 10 an, 15 an, pou fini bliye sa? Jean-Claude, dan lavi, tou kiksoz tanporer, hein. Nou pa amenn nanye. Seki nou ena, nou bizin konn gard li e servi li bien. Donk, le tit onorab, zordi, nou ena sa tit la. Donk, ziska ki mo ena li, mo bizin konn servi li avek dignite. E le zour ki li pa pou la, mo pou touzour Malini Sewoksing, kouma tou dimoun. Me dayer, akote, ex-member of MLA, ex-MLA, sa fer zoli la, ou kart de servis, sa, dan ou CV mem, dimoun pou akote, mem opre de servis de Leta, laport inpe pli fasil pou ouver. Laport pli fasil pou ouver la, mo pa tro krwar, ou bizin konn, pou laport ouver pou ou, ou bizin kone ki ou le. Me wi, petet, me pou mwa, personelman, zame mo pa, Malini Sewoksing, odela de lapolitik. Retourn o tourism, malgre tou bann ti touris, bann ti Sinwa. Mo biznes ankor touzour la, hein, mo ankor touzour fer mo bann biznes, mo ankor touzour la. E mo kontan, mo kontan fer li. Sa sanz enn tipe datmosfer osi. Parski demin, kan ou pou nepli enn politisien, nou pa kone ki ena, ou pou bizin retourn dan ou mond. E si enn politisien kapav retourn dan lemond, eski ou pe apreann sa parti de vot karier politik la? Se tre inportan e toultan lider Xavier dir nou sa. Depi ki nou rantre, Xavier dir ou, tou seki ou ena, li tanporer. Rien n'est acquis. Ki ou tit, ki ou loto, ki ou bodyguard. Dayer, sa mem ki a, mo pa pans defwa kan nou ti ena pou kite, nou ti ena bann rezon spesifik, nou kit le gouvernman. Donk, tou sa la, li tanporer. E Xavier, li bien, bien kler lor la. Alor, ou pa atase ek le pouvwar. Ou pa atase ek seki ou ena, parski ou pou bizin enn zour ou lot ale. Sa se pou dir li sa bann, Ah oui, bann zenn garson e fi, hein. Se tre inportan kan enn dimoun pe rant dan lapolitik pou lapremier fwa, li bien kler dan zot latet ki tou seki zot pou gagne, ce n'est pas acquis à vie. Li tanporer. Ou bizin konn ou bann priorite. Ou bizin kone ki ou le. Ou bizin kone ki ou. Parfwa bizin les delo koul anba pon, kouma nou dir. Atann son tour, pa prese. Voilà, voilà. Sa mo pe dir, hein. Atann ou tour, atann ou tour, bon, pa atann ou tour, me fer ou ti devwar ou. Seki ena pou arive, pou ariv sa mem. Petit à petit, l'oiseau fait son nid, le coq fait son nid. Le coq fait son nid. Kouma apel zot, hein, dan le parti? Bann Amazon, bann gladiater, oui, alors, les Amazones. Donc, petit, petit, l'Amazone fait sa forêt, ses buissons. Ben, c'est comme ça, hein. Ou atann, ou kone, fodre pa, dan seki nou fer. E petet mo aprann sa dan mo lavi personel. Ou pa kapav gagn tou kiksoz fasil dan lavi. E kan ou gagn zafer fasil dan ou lavi, li al bien vit sa. Kan ou get inpe sa jenerasion ki gagn tou, kouma koler, pe boude, pe zet lekor, ou panse bann prosin politisien, se sera enn gro travay pou bann, petet pa ou, me seki pou deryer ou, pou sanz inpe sa mantalite de tout suite, maintenant. Se enn mesaz osi, ki enn lokazion pou pas enn mesaz a sa bann, se plito bann zenn ki, kouma dir, zot trouve lavi fasil, zot gagn tou zafer alaporte, bann paran pe fer boukou de sakrifis, pe donn zot enn mesaz bien inportan pou sa zenerasion la. E pa krwar ki lavi osi fasil ki sa. Se enn gran zefor. Antan ki paran, antan ki mer de fami, mo kapav dir ou ki nou paran, nou fer boukou de sakrifis, boukou defor. Kifer? Pou ki nou bann zanfan kapav arive dan lavi. Alor, bann zanfan, fodre pa pran sa pou aki. Parski demin, kan zot pou retrouv zot dan lemond sel, li pou tre difisil. Fer zot ti par. Sa sort diker. Se diker. Sa, nou santi kifer. Ou pe prepar ou tifi pou la, me il est vrai que mo konpran ki li mazer mintnan. Li mazer. Me ou prepar li, ou mem ou fer li, avan ou dir mwa, bizin lezot fer li. Eski ou fer li? Ah wi, ou kone, vi ki mo mer selibater, ki mo mem mama, mo mem papa, donk mo fer li moral. Se devwar enn paran, ou fer moral, ou bizin fer zanfan la, li kapav sorti dan enn milie eze, kom li kapav sorti dan enn milie defavorize. Se pa so fot, se pa fot personn, ni li enn dram. Nou bizin konn viv avek e konn sorti odela de tousala. Nou bizin kone kot nou pe ale. Sak dimoun ki la bizin fer so zefor. Sakenn ena so ti tas a fer. Bon, enn ti bout dan lavi personel, si ou permet mwa. Lefe ki ou mer selibater, mama, papa, kouma dir, ti pa zwe kont ou enn serten moman, kan ou rant dan politik, setadir ou lavi inpe akote di normal, setadir bann dimoun ki ena mari, fam ki bien established, dan enn marital status qu'il faut pou fer lapolitik, sa pa zwe kont ou, pa santi, kouma dir, bann sa pik ou pou anpes ou et eli? Non, Jean-Claude, mo pa trouv sa a okenn moman. Petet ou kapav swiv mwa osi enn tipe. A okenn moman, mo pa mem pans sa, hein. Mo pa mem pans sa. Parski mwa, mo krwar dan mwa, mo kone seki mo bizin fer. Peu importe, petet si mo ti dan enn selil familial, bien soutenu, mo ti pou soutenu, petet diferaman, mo pa kone, mo pa ladan, mo pa kapav dir ou. Me selman, mo pa'nn santi la a okenn moman parski mo'nn gagn le soutien familial a 100%, e ki tre, tre inportan, ki tre inportan si ou pena le soutien dan lapolitik. De la fami. De la fami. Se la deziem fwa ou pe dir mwa. Wi, tre inportan, parski ou bizin enn fason pou resours ou. E la, mwa, toutswit mo dir ou, ma fami, se osi le parti. Parski mo pas boukou letan dan le PMSD. Kan ou trouve, ou la, ou trouve nou asize, nou pe pran enn ti dite, deryer ou la. Wi, wi. Se lantant, se la bonne humeur, nou fer bann ti sorti ansam, e se enn lantant familial, e a okenn moman ou pa santi, kouma dir, travay fini, ou fer Ou vir ledo, alor, ou al kwi manze, ou al dan lakwizinn, ou al kwi manze. A okenn moman. Nou zwenn nou ti group, tou lider, bann biro politik, bann depite, ansam, nou viv sa. Se sa ki fer ladiferans du PMSD aux autres. Eski lavi depite inn sanz ou lavi? Wi. An kouma? Be, mo lavi inn, mo gagn boukou plis de responsabilite. Lontan, mo pa ti depite, mo pa ti ena enn sirkonskripsion pou mo okipe. Mo pa ti ena parlman. Mintnan, ou ena boukou plis de travay a fer. Eski pli fasil pou enn om ou pou enn fam? Parski ou antoure, ena bann, ou lider la, sa fer kelke deseni, ena lezot ki la depi bien, bien, bien lontan, Thierry Henry ki la depi bien lontan, ena bann ansien ki la osi. Eski se la diferans kan ou sanz bann mo, exchange notes, kouma apel sa? Non, pa pli fasil, non, me madam, pli fasil, sa ou nek sourir. Non, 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 mo pa trouv sa. Mo pa trouv sa ditou dan le PMSD. Okontrer, okontrer. Zot donn mwa lokazion. Zot donn mwa lokazion prouv mwa antan ki enn fam. Ke se swa le lider ou le manm di parti, tou dimoun ansam, hein, enn parti, li pa fer zis ek enn sel dimoun, se tou enn lekip, tou dimoun ankadre ou. Apar depite, ou ti ena enn lot responsabilite, mintnan li sanz nom, li apel PPS, donk zot apel sa Junior Minister. Donk, eski ena enn diferans? Parski bann dimoun pa konpran ki ete sa. Tou seki nou kone, se ki ou pena drwa poz kestion dan parlman, me ou inpe plis lao ki enn depite, me inpe mwins anba ki enn minis. Donk, eski lavi de PPS inn sanz ou, parski ou ti kapav, kouma dir, tap, tap baton, sonn, sonn laklos? Zis pou mo dir ou ki mo ti mem pa enn PPS. Mo pa ti PPS. Me kifer mo ena linpresion ou ti PPS? Mo dir mwa sa PPS pe vini, ena vini PPS dan landrwa. Voilà. Ou ti ena sa linpresion la? Mo pa kone si mo ti ena sa linpresion la, me selman, enn PPS fer boukou de travay de terin. Enn PPS, mo panse, mwa, so travay, se boukou travay de terin, boukou bann proze ki li fer. Be, mo ti pe met lame dan tou antan ki enn depite. Wi. Me mo pa ti ena le tit. Donk, mo pa ti bizin tit pou mo travay. Donk, ou ti pe fer, mo travay kote inn met mwa, mo travay, ou fer plis, ou fer le extra, extra, extra mile, ziska mo dir, vinn lor frontier PPS la. Mo travay. Mo travay, donk, zot dir mo ena leker net, ki mo pa pas akote, e ki, okontrer, okontrer, mo mo santi ki mo bizin donn ankor de mwa-mem dan ma sirkonskripsion. Ena ankor boukou pou mo fer pou mo bann mandan. Zisteman, bann mandan pe atann avek inpasians bann kestion, nou fini. Ah wi. Ki bann kestion koumsa? Ah wi, ah wi, nou ena bann kestion, biensir, nou ena bann kestion zeneral. Nou ena kat kestion, alor, ok. Inpe an zeneral, nou ena bann kestion an zeneral, nou ena bann kestion an zeneral ki mo'nn anvoye la pou larantre. Mo espere ki mo kestion vinn lor the paper, vinn a lord du jour. E mo ena de ti kestion, biensir, lor lasirkonskripsion. E ou pena bann kestion, bann zeneral, bann kestion zeneral pou, antan ki lel feminin. Mo trouve, madam, mo trouv dosie fam la, pou ena de dimoun pou okip dosie fam kot zot, Aurore Perraud, e oubien se sera plis el, parski li ti dan lebin, li konn bann dosie la. Non, se parey, ou kone, wi, nou pa pou, ou apreann sa rantre la, parski ou ti dan lopozision avek lansien gouvernman pandan kelke tan. La, kouma dir, pe fer premie fwa ki vreman zot dan lopozision. Eski ou pe apreann le 28 mars, kan pou rantre? Pa ditou. Nou fini koumanse deza, nou ti ena enn sesion avan vakans. Sa enn sesion mazer. Wi, me selman, ou ti dan, nou dan le mood. Ou kone, Jean-Claude, kan ou desid pou kite, mo desid pou rant dan lopozision, se avan tou swa ki mwa, mo anvi fer, ki mo fer, parski mo ti ena sertenn rezon ki nou tou kone. Me mo amenn mo rol plennman, a fon, antan ki manm de lopozision mintnan. Kan mo ti dan le gouvernman, biensir, kouma ou pe dir, mo ti krwar mo pe perdi travay. Mintnan, mo ena enn rol osi, antan, kom enn manm de lopozision. Donk, si ena bann dosie ki mo pou bizin touse, mo pou bizin, mo pou fer li. Sa, se mo rol antan ki enn manm de lopozision. Dernie kestion, Nalini, ou ti voudre res prezidan de lel feminin, parski le 30 avril, zot pe fer kongre. Zeneralman, le kongre, se tou bann sanzman ki pou anonse, parski ena bann dimoun ki kit le parti, ena bann dimoun ki pou nome, ena dimoun ki nepli pou ete seki ti ete avan. Ou ti voudre personelman res? C'est le moment de faire de la place aux autres. Donk, non. Pa mwa ki desid sa. Zisteman, non, me pa mwa ki desid sa. Non, nou pa pou, nou dan parti, donk, nou pa ankor diskit sa, hein, donk, oubien la, nou bizin gete kouma nou bizin organiz. Me mwa, personelman, ou la premie personn ki pe poz mwa lakestion la, donk, mo ti pou bien kontan trouv enn lot dimoun ki pe pran sarz. Sa lexanp ki mo'nn done la, si sa dimoun la trouve li kapav fer li, li trouv sa bien, be mwa, mo dir, lasans la. Une nouvelle tête, une nouvelle tête, oubien ki nou res avek bann mem dimoun, une nouvelle tête, peut-être, une nouvelle tête. Peu importe, peu importe. Faudrait, ok, être aussi la présidente de l'aile féminine, c'est une grande responsabilité, hein. Fodre ou ena avan tou letan fer li, ou ena lakapasite fer li, fodre ou konn reyni tou dimoun ansam e fer bann aktivite. Donk, si enn madam li ena sa, mwa, mo dir ou, e se pou enn gran zwa pou mo trouv enn nouvel prezidant de l'aile féminine, biensir. Si mo parti dir mwa mo bizin reste ankor Malini parski nou ena ankor kiksoz pou nou fer, be, la mision sera pli long, hein, lot mision. What next apre? What next? Apre lapolitik, ou retourn, ou vinn granmer, mo sipoze. Wi. Zenn granmer. Ah wi. Mwa, mintnan, wi, zenn, pa tro zenn, me, wi, ou pans tousala, hein. Mwa, mo ena mo tifi pe al fer so letid. Donk, ou pans tousala, demin ou pou rant dan sa kategori kot ou pou ena zann, ou pou ena enn lot vwayaz, be, wi, se lavi, se lavi, e mo pran li. Nalini, si mo pase dan 10 an, ou satisfe avek ou karyer politik, sirman ou pou ayer, kot sa ou et dan 10 an? Ou nepli fer lapolitik, ou nepli dan parlman. Mo krwar, pa plis ki kat, sink fwa mo dir lamem soz, se lafami. Demin, kan mo pou nepli kapav fer lapolitik pou enn rezon, pou enn lot, donk mo pou retrouv mwa dan mo selil familial. E mo fami. Granmer gato. E mo fer. E mo fami, se ma fami a la mezon e osi le parti. Donk, nou pou viv li a fon. Ou panse enn zour ou kapav kit lapolitik? Manier pou gete, ou pa pou kapav sorti lapolitik? Ou kone, mo pa'nn forse pou rant dan lapolitik. Donk, Me mo kontan seki mo fer. Ou kone kan ou fer zafer avek pasion e boukou de kontantman, avek leker. Donk, pa panse ki pou arive apre. Si enn zour inn arive, kouma mo dir ou, rien n'est acquis. Lapolitik, sa. Kan rien n'est acquis, ou bizin, eskiz mwa, si arive enn zour, pou enn rezon, pou enn lot, ou bizin ale. Nou bizin ale. Biensir, nou bizin ale. E parfwa, nou kone ki bann dimoun prepar zot lavenir, ena bann dimoun, eski ou sa, se dimoun pe prevwar lavenir, savedir? Non, mo pa ankor ariv sa staz, kouma dir, prepar mo lavenir pou apre. On verra. La, nou ena enn gran travay pe atann nou devan antan ki manm de lopozision. Sa, pou mwa, se tre, tre inportan pou mwa, pou mo kanaliz momem, pou mo amenn mo rol de manm de lopozision plennman, parski sa, se latant du pep. Du pep, demandan, wi, nimero 17. Demandan, du pep, des gens. Donk, pou mwa, la, se sa mo focus. Se sa mo priorite. E apre, on verra. Nadine Roussy-Roxing, mersi boukou. Mersi a vou.